おはようございます。おはようございます。私はジェイミーです。上手。I've been practicing. ずっと練習してました。So I'm so glad that you guys have chosen to join me today. 今日皆さんが参加することを選んでくれてとっても嬉しいです。I'm going to talk just a little bit about our current ascension energies. 現在のアセンションエネルギーについて少しお話ししたいと思います。And I will also do a crystalline soul healing and light language transmission. そしてクリスタリンソウルヒーリングとライトランゲージのトランスミッションも行います。And I will make sure to have time for some questions. そして質問を受ける時間も設けております。So let's actually start with a little bit about our current ascension energies. では現在のアセンションエネルギーについて話しするところから始めましょう。Of course, Ariane, the Lyran Council of Time that I channel, is calling 2021 the year of freeing your heart. 私がチャネルにしているユダ教議会のあるように、ですね、2021年はハートを自由に解放する年だというふうに言っています。And of course, having a free heart on earth sometimes takes some courage. もちろん地上で、自由な開かれたハートを持つということはチャレンジを伴うことがあります。So, in order to free your heart, you need to strengthen within. 自分のハートを自由にするためには自分の内面を強くしなければいけません。And these current energies are giving us a lot of exercise to strengthen. 現在のエネルギーは私たちをより強化するためのエクササイズをたくさん与えてくれています。Since 2020, we have been in what Ariane calls the intensification of the spiral. で、愛を塗りますと、2020年は、この螺旋形の流れがより強化される年だというふうに言っていました。They use the imagery of the spiral because it's a core movement within our galaxy. この螺旋形のイメージを使ったのは、それはこの銀河系の中にある中心となる流れや動きだったからです。Ariane says that we are in the intensification of the spiral. で、アリオンが言うには、私たちは今、螺旋形を強化する段階にいると言っていました。So if you can imagine a spiral that is wide at the top, it gets smaller at the bottom. で、上の方が大きくて、下に行くに従って小さくなっていく螺旋形をイメージしてみてください。And that is our current energies. It's like this small, tight spiral. で、今の現在のエネルギーというのは、その小さく回転している螺旋形のエネルギーのところなんです。So what this energy does is it spins off weak bonds. Weak bonds means Weak, weak band, did you say? weak bonds. So something that breaks easily. で、今そのエネルギーは何をしているかというと、簡単に壊れてしまう、弱い、ボンド、つながっているものをこう外へと弾き飛ばすっていうことなんですね。So anything that is a weak link or a weak chain will break apart and release. なので、弱いリンクや弱いチェーンというものが、簡単に、バラバラに壊れていくということなんです。And yet that also actually strengthens strong bonds. そして強力な、絆というものを強化してくれる段階でもあります。And what a weak bond is in the ascension sense is something like fear. で、その、アセンションの感覚でいうこの弱い、絆というのは、恐れというものが当てはまります。Love is a strong bond. Fear is a weak bond. で、愛というのは強い絆で、また恐れというのは弱い絆ということになります。And this is why it's so important to focus on your inner healing work. なので、内なるヒーリングワークにフォーカスすることがとても重要なわけです。
because your work is to create that strong structure within first, このワークを通して自分の内側にまず強い基盤を作っていく、その構造を作っていくということになるんです。then as you are interacting, things are much easier. そしてその上で交流をしていくと、物事がよりたやすくなります。Doesn't mean everything is easy, だからといって全てのものが楽に簡単になるわけではありません。but when you're stronger within, you can handle the challenging situations better. 自分の内側が強くなると、さまざまな挑戦やチャレンジに見舞われたとしても、それにうまく対処することができるようになります。And within this intensified spiral, there's a bit more pressure. で、この今、この螺旋が強化された中にいるわけですけども、そこにはある種のプレッシャーがあります。And this actually is what creates a lot of change. でも実際にはそこでたくさんの変化が作り出されているんです。So, what we are experiencing is an intensified energy of change. なので私たちが今体験しているのは非常に強化された変化のエネルギーであるということです。And sometimes it may feel as if you're trying to walk against the wind. それは時には自分が向かい風に向かって進んでいくような感覚を与えることがあります。Because there's a little bit more pressure for us to change. なぜならば、私たちにとって変化を生み出すということは、ある種のプレッシャーを感じることがあるからです。So, some of you may have noticed that things that used to work well in the past may not be working well right now. でもうお気づきの方もいらっしゃるかもしれませんが、過去においてうまくいっていたことが今うまくいかなくなるということが起きたりします。There may be changes in your sleep patterns, もしかしたら睡眠パターンに変化が生まれるかもしれません。changes in your eating habits. 食習慣にも変化が生まれるかもしれません。You might notice some emotional rawness or emotional turbulence. 感情的にも孤独を感じたり、混乱を感じたりすることもあるかもしれません。That pressure is creating more of a need for change. このプレッシャーというのは、もっと変化を望む、その必要性というものを作り出しているわけです。The things that could remain suppressed before cannot remain suppressed as easily. 今までずっとうまく抑圧できたものが、上手に抑圧することができなくなっていきます。So, in order to move through that change, that strong bond of love within is important. この変化の中を進んでいくためには、自分の内側に強い愛の絆を作っておく必要があります。Ariane has also said that the first half of the year will feel a little more internalized. で、アリオンはこうも言いました。今年の前半というのは、より内面化している時期であると。In general, the second half of the year will be a little more externalized. で、一般的に言うならば、そのこの1年の後半の方はですね、もっと外的な外向きの時期ということになります。So now is especially the time for us to do our inner work. だからこそ、今私たちは内なるワークをするときにいるということです。When you have that strong bond of love within, it's easier to deal with other people's emotions. 私たちが自分の内側に強い愛の絆を持っていると、他の人の感情に対処することがよりたやすくなります。It's easier to deal with your own emotions. そして自分自身の感情にもうまく対処できるようになります。And then that pressure actually helps rather than feeling like it's creating more challenge. なので、そのプレッシャーというのは、もう私たちを手助けしてくれてるわけですね。自分自身がそれに対してチャレンジだっていうふうに感じるよりも、Especially in these times, it's important to be adaptable. ですから特に今の時代は自分がもっと順応している、また適応能力を生かすということが必要になります。You may find that you have days that feel very peaceful and as if you're back to your normal flow.
自分が、本来の流れの中に戻ったように、心安らかに、過ごしているような感覚を見出すこともあるかもしれません。And then it feels the exact opposite. また、全く真逆の体験をすることもあるかもしれません。You're having to work a little harder to maintain your flow within that pressure. 自分の内側のプレッシャーの流れを維持するために、ちょっとハードなワークをしなければいけないこともあるかもしれません。But this is actually what strengthens you. でも実際にこういうことが皆さんを強化して強くしているんです。We are clarifying and strengthening our inner structure. 私たちは自分の内なる構造、枠組みというものを明確にし、そしてそれを強化するということをしています。Becoming stronger and clearer like a diamond. ちょうどダイヤモンドのようにより強く、よりクリアになっていく段階にいるということです。This is especially important for the empaths, 特にエンパスにとってこれは特に重要です。those who are sensitive to their surroundings are sensitive within, so those boundaries are important. 自分の周りに対してすごく敏感に反応したり、自分の内面に起きていることにも繊細に感じてしまう。そういった方々ですね。ですから、そういったエンパスの方々は、境界線をしっかりと作ることがとても大切になります。When we are in this intensified time, many people are opening up to more sensitivity. でこのような、より強化を促すような、タイミングにいるときというのは、自分の繊細さや敏感さがより開かれていく人がとても多いです。Being sensitive to our surroundings is part of our intuition opening more. 自分の周りの環境により繊細になり、敏感になるということは、自分の直感力がより研ぎ澄まされていくということなんです。And as we move through the intensification of the spiral, we are becoming more intuitively sensitive. 私たちがこの螺旋の、この強化しているその段階をどんどん先に進んでいくと、私たちはもっと直感力を、感じるようになっていきます。So, in the empath class that I'm teaching next weekend, we work deeply with boundaries. で来週末、私はエンパスのクラスを教えますけども、自分の中により深い境界線を作るということを焦点にしています。It's important to know how your body processes energy. 自分の体がどのようにエネルギーをプロセスしているかということを知ることはとても大切です。And what your intuitive system is showing you when you're overwhelmed. そして自分が圧倒的な体験をしているときに、直感のシステムはどんなことを示しているのかということを知ることも大切です。And when you know that empathic language, then you can nurture and strengthen yourself more easily. 自分の中のそのエンパスとしての言語を理解することによって、自分をより強化していくことがよりたやすくなっていきます。You become clearer with your body's signals of overwhelm. そして自分が今圧倒されているなというふうに体が発信するシグナルがより明確に分かるようになります。And you can strengthen your energetic boundaries so that the mental and emotional pressure from others isn't as challenging. 自分の感情面や精神面が強化され、境界線が強くなることによって、他の人の持っているもの、感情、またその影響に対して、また困難な体験に対して、よりプレッシャーに耐えうる自分になっていきます。Sensitivity is actually a powerful gift. この繊細さというのはですね、とってもパワフルなギフト、天賦の才能です。But when you're overwhelmed by other people's energy, it doesn't feel that way. でも人のエネルギーに圧倒されてしまっているときというのは、それをギフトとは感じにくいです。And this time of ascension is about humanity becoming a more loving and compassionate species. で、このアセンションのこの時期というのは、人類がもっと愛にあふれた、慈愛にあふれた人間になっていく過程です。That's why that diamond structure within will help you to handle these intensified energies.
なので、あなたの中にあるダイヤモンドのような構造というのが、この強化されたより強いエネルギーに対処することを手助けしてくれているということなんです。Because as an empath or someone who's sensitive, you have to become comfortable with your sensitivity. エンパス、あるいは繊細な方というのは、自分の繊細さを居心地よく感じることが必要です。And it's possible as you reframe how you're experiencing all of the energies that are around you. 自分の周りにあるエネルギーを体験するときに、それをリフレームする、枠組みを変えていくということが可能なんです。While we're in this intensified time, it's important to nurture yourself. でこのように全てが強化されていく時期を生きているときは、自分を育むことがとても大切になります。Find some ways to laugh, 笑えるタイミングを、見つけてください。笑える方法を見つけてください。connect with nature, 自然とつながってください。connect with animals. 動物ともつながりましょ These are all very helpful for sensitives, う。先生の方にとってこれらは全部助けになります。and they can help your heart stay much freer in this intensified time. でこのような、とてもエネルギーが強い時期にいてもですね、このような行動を取ることによって、ハートがより自由になっていくことが助けられます。Also, very important now is your adaptability. そして今とても大切なことは、順応性あるいは適応能力です。As we go through intensified change, we have to readjust to keep our easier flow. このようなより、強化された変化の中にいるときに、より、楽に流れる、その流れの中に自分自身が入っていけるように、それに対して対処していくということが、どうしても必要になってくるわけです。So that we're working to flow like water, even when it encounters a rock. たとえ岩にぶつかったとしても、それを水に遭遇したかのように、流れるようにそれをね、進んでいく、その水に遭遇したかのように進んでいくということが大切になります。May have to flow around it, もしかしたら岩の周りをうまく迂回して流れるということかもしれません。it may even smack against the rock and sometimes bounce back. もしかしたら岩に思いっきりぶつかって弾き飛ばされることもあるかもしれません。But then it just keeps flowing. でもそれでもその先はずっと流れ続けていくわけです。And when you can adapt to the current energies, you're able to flow more easily through all experiences. たとえどんな体験があったとしても、今のエネルギーに順応していけば、よりたやすく流れていくことができます。As we move into the intensification of the spiral, everyone is feeling it. この、より強いこの螺旋形の流れの中に入っていくと、みんながそのことを感じます。There's emotional volatility. 感情的にもアップダウンしてしまったりとか、There's a lot of fear. 恐れが出てきたりとか、And people are having to deal with situations, a lot of different situations at once. 今までと違うような状況に対処しなければいけないこともあるでしょ So when you can adapt through that, you're able to keep your flow moving in a positive direction. う。で、そのような状況でも自分が順応していくということをしていくと、よりポジティブな、より可能性のある方向性へと流れていくことができます。And staying positive is why I wanted to teach the abundance class this year. で、このポジティブな状態にとどまるということを私は今年お教えするアバンダンスのクラスで提供したいと思っています。Because creating abundance is always an inside job first. で、豊かさを生み出すということは、すべて最初に自分の内側の枠から始まるんですね。You're always going to be taking actions in the physical realm. この物理的領域の中で行動を必要とします。But ascension is about utilizing the subtle realm consciously. で、アセンションというのは、その精密な領域を意識的に活用するということを意味します。The vast invisible that is always communicating with us. 広大な見えない領域というのは、常に私たちとコミュニケートをしてくれているんです。Most of our
our being is invisible higher self. で私の一部ではあるけれども、目に見えない存在として挙げられるのはハイヤーセルフです。And your ascension work is to consciously connect with the subtle aspect of yourself. なので、アセンションのワークの中で皆さんが意識しなければいけないのは、自分の中のその精妙な側面とつながるということです。But the rules of the subtle realm are different than the rules of the physical realm. でも、精妙な領域のルールは、この物理的な領域とは違います。Ariane calls our thoughts and our emotions our subtle bridge. で、アリオンが言うには、私の思考や感情は精妙な架け橋であると言っています。Subtle speaks directly to subtle. 精妙な領域というのは、私の中の精妙な領域に語りかけてくるわけですね。So, of course, your words are important, your actions are important. なので、自分の発する言葉や行動はとても重要になるということです。But we are especially learning how to utilize our subtle bridge consciously. で、私たちは特にこの精妙な架け橋を意識的にどのように活用していくのかということを学んでいく必要があります。I teach this in depth in the abundance class because it's very important. で、これはとても重要なテーマなので、アバンダンスのクラスでより深いレベルで教えていきたいと思っています。As Ariane says, typically we will apply the rules of the physical realm into the subtle. で、アリオンが言うには、私たちはこの物理次元のルールを精妙な領域に当てはまようとしがちだと言っています。Yet, as we work consciously with the subtle realm, we are using that vast engine to help us create. でも、私たちが意識的に精妙な領域と関わり、それをワークすることで、この、広大なエンジンのような、動力を私たちは、活用し、それを、ここから助けられるということが起きていくわけです。And to maintain that adaptability means you are staying much more neutral. で、この順応性を維持するということは、自分がニュートラルな中立的な状態を保つということになります。It's that strong energetic structure. それはとても強力なエネルギー構造です。It's that diamond-like clarity ダイヤモンドのような明晰性を持っています。where you can flow more neutrally, just like water would flow. 水が流れるようにニュートラルに自分が流れていくということになります。And your subtle bridge is an important part of this. そのためにもこの精妙な架け橋、このブリッジっていうのはとてもね、重要になるわけです。Because it's your subtle bridge that is the most adaptable part of you. 皆さんの中のその精妙な架け橋っていうのが一番順応性が高い部分なんです。And as you learn to use that appropriately, you're able to stay more open to challenges. で、これを適切に使う方法を学べば、皆さんがたとえどんな困難に遭遇したとしても、オープンな状態を保つことができます。And help them to spin through that spiral into a new opportunity. そして、螺旋形の動きの中で、新しい可能性というものを受け取ることができるようになっていきます。Your subtle energy is what is most changeable. 皆さんの精妙なエネルギーが一番変化しやすいエネルギーです。But if we just try to shift our thoughts and emotions only to the positive, でも自分の思考と感情のみをポジティブにシフトさせようとしたとしても、quite often that actually becomes a pattern of avoidance. それは往々にして回避のパターンとなってしまいます。So I'm going to teach how to stay grounded in the present なので、 and 今という時間にしっかりとグランディングし、強くある方法について皆さんにお教えしたいと思っています。so that you can utilize that powerful sensitivity それによって皆さんのパワフルな繊細さを活用することができるように。and to stay open to the information of life communicating to you. そして、人生が皆さんに与えてくれる情報に対して常にオープンでいられるようにしていくためです。So to support this open heart, I want to do a crystalline soul healing and light language transmission.
で、皆さんがハートをオープンにすることをサポートするために、これからクリスタリンソウルヒーリングとライトランゲージのトランスミッションを行いたいと思います。So, everyone, take a nice, relaxing breath. では皆さん、心地よいリラックスを促す呼吸をしてください。As your higher self receives the frequencies 皆さんのハイヤーセルフがこの周波数を受け取ります。and decides how you will release and activate, そして皆さんが何を解放し、何を活性化すべきかを決めてくれます。and just see what you notice. ただ自分に起きていることに気づいていてください。Ma, ma, hatu, haku, haburat, tam, bran, shur, grayar, urum, bra. Yaru korut, gorat, ma, inum. Brem, shut, anansak, tayarur, ural, roma. Nem, suchak, dayarat, knem, broret, il, lelo, urut. Tsanunj, na, rut, koram. Sut ashayarut grurum bet irum, nad akrayarut ul el rumah. Zananjur kmayat ir urum mnerut groret il lel urusut sham. Chayra grorut ukwa. Hamanot utsachat grorum der urum, brandat irut shurum der usuklel, gronum janant. Harot akrayarat. Sut amma, korat, kaurat, gremmapt ara. Daurat gran sut, namnerut kroret il glerut chamor nim, brando korat, dal grorem ni urutsam. Zut amjayru gram pat enim. Mnembak akarayarut char adagarel gremem a. Him daurat nanshur delik irut. Nien shur gnum apdiarat kanal arat urut sal urster urimdel gnind nandoriat urimde a. Good. Another relaxing breath. もう一回リラックスを促す呼吸をしましょ Good. Good. Woo. I was feeling a lot in the throat and the heart chakra. う。喉のチャクラとハートチャクラをとても感じました。A lot of strengthening in the second chakra. 第二チャクラがたくさん強化されたように感じました。A lot of opening in the third eye. サードアイが開いたようでした。There was also a time where I was feeling a lot of family energy healing. そして、家族のエネルギーが癒される感覚が同時にしました。And there was a sense of water and also deeper rest. そして水の感覚とより深い休息を感じました。Good. Good. Ruri-san, is there any questions? 何か質問 Good. 来てますか？ Okay. はい、一つ質問が寄せられました。精妙さとは具体的にどういうことでしょうか？ Question came. What is this subtle, you mean? Subtle? Could you say that again, Yumi-san? You keep saying it's subtle, realm or subtle, Oh, bridge. yes. So what does the subtle means? So the subtle realm is the invisible realm that creates our world. この精妙な領域というのは、この世界を作っている目に見えない領域です。It's the space between. さまざまなものの間にある空間ですね。And it is what connects everything. すべてのものをつないでいる場所です。Even while we're having the experience of separation. たとえ私たちが分離の体験をしている時でもです。It's the field of information that surrounds us. 私たちを包んでいる情報のフィールドと言ってもいいと思います。It's the field of pure potential energy.
純粋な可能性のエネルギーのフィールドです。And we are part of that, even though we are also separate physical beings. 物理的な存在として分離しているように思っている時でも、私たちはそこに常につながっています。So the energy between all of the physical expression is the subtle realm that we can communicate with. で、この物理的なその領域で起きる体験というのは、この精妙な領域で私たちは交流をしているということなんですね。It's always communicating with us. 常にその領域を私たちにコミュニケーションを取ってくれています。And ascension is about becoming more conscious with the subtle energies that are around us. アセンションというのは、私たちの周りにある精妙なエネルギーを意識的に感じたり体験するということになっていきます。And especially the subtle energies that are within us. 特に自分の内側の精妙なエネルギーに対して意識が持てるようになっていくということです。And while our thoughts and our emotions are our subtle energies that communicate outward, 私たちの思考や感情というのは、外へとコミュニケーションを取っていく精妙なエネルギーです。our intuitive senses are how life also communicates with us. そして直感的な感覚を通しても私たちは人生でコミュニケートを取っています。So they are a receiving part of your subtle bridge. だから、精妙な架け橋は受け取る側面もあるし、So what we are doing with ascension is learning to navigate the blending of subtle and physical. 私たちがアセンションで体験していることは、この、精妙な領域とその物理的領域の間をブレンドしていく、それをうまくナビゲートしていくっていうところなんです。Good question. Thank you. いい質問でした。ありがとうございます。はい、もう一ついいでしょうか。他人との境界線ができることは鈍感になることとは違うのでしょうか。So creating boundary means we become insensitive to others. Good question. いい質問ですね。So creating boundaries is about having the healthy flow of give and receive. 健全な境界線を作るということは、もう与えるということと受け取ることの間にもう健全な流れを作るということになります。Just like we have a house around us that creates boundaries, 私たちが住んでいる家は私たちのために境界線を作ってくれていますよね。it has to have a door so we can leave and others can come in. でもそこにはドアがあります。人が入ってきたり、自分が出ていくためのドアです。But you don't just let anyone in. でもだからといって、どんな人も入れるわけじゃありませんよね。And our energetic boundaries are similar. 私たちのエネルギー的な境界線も同じことを意味します。But our boundaries are also partially physical and a lot subtle. でこの境界線というのは、一部は物理的な側面もありますけども、ほとんどが精妙なものです。So even your thoughts and emotions are part of creating your boundaries. 自分の思考や感情もこの境界線を作ることに、役立っている一部なんです。So when you are a healthier empath, then that give and receive is a healthier flow. でもしあなたが、健全な、エンパスになったらですね、この受け取ることと与えることがより、流れるようにできるようになっていきます。The energetic information within your boundaries is much clearer. そして皆さんの境界線の中のそのエネルギー的情報がより明確になっていきます。Then less things are occurring that are based on your unconscious fears. で自分の無意識の恐れをベースにした出来事がどんどん少なくなっていきます。That's why you want to be strong and clearer within. だからこそ自分の内面をより強くクリアにしていく必要があるわけなんです。So in the empath class, I do a lot of healing to help your boundaries. なので、エンパスのクラスでは皆さんを、ヒーリングして、そしてより健全な境界線を作るお手伝いをしていきます。And I teach you how to work with them as well. そして皆さん自身がそれに取り組むことができるような方法もお教えします。Good.
とうございました。他にもですね、たくさんご質問の方を寄せられているんですが、お時間もですね、押してしまったので、本日はこれにて終了させていただいてもよろしいでしょうか。We have lots of questions, but it's about time to finish. And do you want to finish now or continue a little longer? Let's do one more question. であと一つだけ質問をお受けしたいですが、よろしいでしょうか。はい、では、読ませていただきますね。繊細になればなるほど、より多くのすべての豊かさを受け取れますか？ If we become more sensitive, can we become more abundant and receive more? Mm. So we are definitely going to be becoming more sensitive, 私たちは確実にどんどん繊細になっていきます。and abundance is very natural for life. で、豊かさというのは人生にとってごく自然なことなんですね。We see this in nature all around us. 私たちの周りの自然界の中にも常に見受けることができます。That sometimes it goes through cycles, でも時にはそれはサイクルとしてやってくることがあります。but there are ways to flow within all of the cycles. でもどのサイクルの中にも独自の流れ方っていうのがあるんです。So when you become more sensitive to the subtle energies, it's easier for you to navigate those cycles. で、皆さんがよりこの繊細なエネルギーに対して、より敏感になっていけば、この、サイクルの中でうまくナビゲートしていくことが非常に楽になっていくんですね。That's how the sensitive people become more abundant. They can read those cycles better. だから繊細な人がどんどん豊かになっていくのは、このサイクル、その流れを読み取ることができるようになっていくからなんです。This is why the empath work is so important. だからこそエンパスのワークがとても重要なんです。Because when someone is sensitive, it's very easy for them to contract into overwhelm. 繊細な人というのは、自分がどうしても圧倒されてしまうので、ぎゅーっと縮こまってしまうことが多いんです。And then the people that will overpower or take will have all of the control. そうすると、そういった人たちを力で圧倒しようとか、その人たちを物を奪おうとかする人たちが、その繊細な人たちをコントロールしてしまうわけです。Now, there's always been some balance, そこには必ず何らかのバランスがあります。but in general, humanity has not let the sensitive ones lead yet. でも、この人類はまだですね、繊細な人が、先を導くリーダーとしての役割を持つことを許していません。But it is actually for those who are sensitive to strengthen and clarify within and let their light shine. でも繊細な人こそが自分の内面をより強化し、明晰にすることによって、自分の光を外へと輝き出すことができる人たちなんです。We mostly learn through our subtle energy, the information field. 私たちは生命のエネルギー、そして、情報のフィールドから多くのことを学んでいます。So when the sensitive ones free their hearts, that's when the world really changes. 繊細な方々が自分のハートを自由に解放したときに、その時にこそ世界が変わるんです。That's when abundance flows more easily. そしてその時こそ豊かさがより楽に自分の中に流れ込んでくるようになります。Rather than greed or deception, which cannot sustain. 貪欲とか虚偽というのは何も維持することはできません。So the more sensitive you are and the stronger you are, the more abundance can flow because you can navigate those cycles. 繊細であればあるほど、自分自身の内面がより強化されればされるほど、このサイクルの中で自分が豊かな流れをナビゲートしていくことができるということなんです。And the loving, sensitive ones shining their light, that's what the world really needs. 愛にあふれた繊細な人が光を外へと放射することをこの世界は何よりも必要としています。And it is in you, every single one of you. それは皆さんお一人お一人の中にあります。Let it shine. その光を輝かせましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ジェイミー先生、ありがとうございました。ではですね、本日のセミナーはこれにて終了いたしますが、次
ジェイミーさんがですね、お話しくださいましたエンパスのクラス、今週末ですね、17、18、土日で開催予定です。その次の週にアバンダンスが24、25で開催されますので、ぜひですね、皆様お越しくださいませ。それでは本日はありがとうございました。ジェイミー先生、ありがとうございました。Thank you, ジェイミー。ありがとうございました。Thank you, Yumi-san. Thank you, Rory-san. ありがとうございました。ありがとうございました。